Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku Lachinai Loyera, kuyamba masiku atatu akuluakulu a chipulumutso chathu, masiku atatu akuluakulu a Chikhristu, masiku akuluakulu atatu a moyo wathu. Amatchulidwa kuti the Holy Triduum, the Easter Triduum. Ndi Lachinai Loyera lero, lachisanu mawa, Good Friday, komanso loweruka Loyera. Tsiku la lero mpingo umatipempha kuti tisinkhesinkhe zinthu zitatu zofunikira. Chifukwa ndi tsiku la lero pamene Ambuye Yesu adakhazikitsa sakramenti la Ukaristiya muja mchipinda cha mmwamba. Sakramenti la Ukaristiya limayenderana ndi sakramenti la unsembe la ukulu. Komatu ziwiri zisizimangoyimira pompo, zimatipatsa udindo, zimatipatsa ntchito, chikondi. N'chifukwa yake tsiku la lero adatsuka mapanzi a ophunzira ake. Ndifokonzeka bwanji kutumikirana wina ndi nzake, kuti Ukaristiya umene timalandirawo uzitsirira mang'ombe kuti Ambuye Yesu mwini ali mwa ife. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la EKSODO, mutu wa 12 ndi 1 kulekeza 8, kudzawerenganso 11 kulekeza 12. Lamulo lokhudza tsiku la Pasaka. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Isaac Mpweya, administrator pa tiyankhuleni Ambuye, kuchokera ku St. Martin de Porres, Dedza Parish, mu diocese ya Dedza. Nyimbo yathu ya salimo ndi salimo namba 116. Lero ndi tsiku la chimwemwe kwambiri kwa ife ansembe. Mutipempherere, mutiperekeze, tanyadira nsembe yathu, titha kuwapatsa mphatso zosiyanasiyana, komatu mphatso yayikulu ndi pemphero. Salimo namba 116, omwera chikho chodalitsikachi amaphatikizana ndi magazi a Khristu. Ndidzabweza chiyani kwa chauta pa zabwino zonse zimene amandichitira? Ndidzapereka chikho cha chipulumutso ndi kupemphera potchula dzina la chauta. Ndi kuyankha kwake tikuti omwera mchikho chodalitsachi amaphatikizana ndi magazi a Khristu. Ino ndi ine tikufuna tiziphatikizana ndi Khristu mmoyo wathu wa utumiki. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera mpingo kwa Korinto, mutu wa 11 ndi 23 kulekeza 26. Nthawi zonse mukamadya bredi uyu ndi kumwa chikho ichi mumalalika imfa ya Ambuye. Ino ndi ine pamene tilandira Ukaristiya tikuyenera tikhala amodzi, kwina kuti kulalika imfa komanso kuuka kwa Ambuye Yesu. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mayi Elizabeth Chinduta, kuchokera ku St. Francis Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Yohane mutu wa 13 ndi 1 kulekeza 15. Ne akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la EKSODO kapena kuti kutuluka. EKSODO mutu 12 ndime ya 1 mpaka 8, kuyambiranso ndime ya 11 mpaka 14. Chauta adalankhula kwa Mose ndi Aaroni m'dziko lija la Igupto kuti, mwezi uno udzakhala mwezi wanu woyambira chaka. Mulengeze kwa khamu lonse la Aisraeli kuti pa tsiku la 10 la mwezi uno munthu aliyense adzasankhulire banja lake mwana wankhosa mmodzi. Banja lililonse lidzatenge mwana wankhosa mmodzi. Banja likachepa kuti silingathe kudya nyama yonseyo, mabanja awiri oyandikana aphatikizane pamodzi, monga momwe alili anthu. Tsono onsewo adyere limodzi.
mulinganiziretu chiwerengero cha anthu odya nyamawo, modziwa mmene munthu mmodzi angadyere. Mwana wankhosa wake azakhale wopanda chilema, wamphongo, wa chaka chimodzi. Mungathe kusankhulanso mwana wambuzi. Mumsunge mpaka tsiku la 14 la mwezi, pamene khamu lonse la Aisraeli lizaphe nyama zawozo madzulo ndithu. Sono azatengeko magazi a nyamayo ndi kuwaza pa mphuthu ziwiri za chisekozo ndi pamwamba pa chiseko cha nyumba mmene akadyeremo nyamayo. Nyamayo azayotche usiku omwewo, ndipo azayidye ndi buledi osafufumitsa, ndiponso ndi ndiwo zowawa zamasamba. Kudya kwake muzikadya motere: muzavale zaulendo, nsapato zanu zili kuphazi, ndodo zili kumanja. Muzadye mofulumira. Limeneli ndilo tsiku la Pasaka ya chauta. Usiku umenewo ine ndizapita m'dziko la Igupto, ndipo dziko lonselo ndizapha ana onse oyamba kubadwa, anthu ndi nyama omwe. Ndizalanga milungu yonse ya Igupto. Ine ndine chauta. Magaziwo azakhala chizindikiro pa nyumba zimene mumakhalamo. Ndikazangona magaziwo ndizakupitirirani inuyo, ndipo mliri wosakaza suzakugwerani pamene ndizakanthe dziko la Igupto. Tsiku limeneli muzizalisunga. Tsiku limeneli muzizalikumbukira, ndipo muzizachita chikondwerero kupembedza chauta. Mibado yonse izakumbukira tsikuli, kuti likhale lamulo lamuyaya, lakuti muzachita chikondwerero pa tsiku limenelo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu ankata yoyamba ya Loyera kwa Akorinto. 1 Akorinto 11 ndime ya 23 kulekeza 26. Inetu zimene ndidalandira kwa Ambuye ndi zimene nanenso ndidazipereka kwa inu, zakuti usiku umene adaperekedwa uja, Ambuye Yesu adatenga mkate, ndipo adathokoza Mulungu, adawunyemanyema nati, ili ndi thupi langa, limene likuperekedwa chifukwa cha inu. Muzichita zimenezi kuti muzindikumbukira. Momwemonso adatha kudya, Ambuye Yesu adatenga chikho nati, chikhochi ndi pangano chatsopano chotsimikizika ndi magazi anga. Nthawi zonse mukamamwa chikho chimenechi muzindikumbukira. Pakuti nthawi zonse mukamadya mkate umenewu ndi kumwa chikho chimenechi, mumalalika imfa ya Ambuye mpaka adzabwerenso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu wa 13 ndime ya 1 kulekeza 15. Pa nthawi imeneyo chikondwerero cha Ayuda chija chotchedwa Pasaka chili pafupi, Yesu adadziwiratu kuti nthawi yake yafika yakuti achoke pansi pano kupita kwa Atate. Iye adakonda amene anali ake pansi pano, ndipo adawakondadi mpaka mathero. Yesu ndi ophunzira ake anali kudya chakudya cha madzulo. Satana nkuti atayika kale maganizo mu mtima mwa Yudasi mwana wa Simoni Iskarioti kuti akapereke Yesu kwa adani ake. Yesu adadziwa kuti Atate adapereka zinthu zonse m'manja mwake. Adadziwanso kuti adachokera kwa Mulungu
ndipo akubwerera kwa Mulungu. N'chifukwa chake pamene anali kudya, Yesu adayimirira, navula malaya ake, natenga nsalu yopukutira nayimanga m'chiuno. Atatero adathira madzi m'beseni, nayamba kusambitsa mapazi ophunzira ake, nawapukuta ndi nsalu yopukutira imene adayimanga m'chiuno. Pamene adafika pa Simoni Petro, iye adati, Ambuye, kodi inuyo nkusambitsa ine mapazi? Yesu adamuyankha kuti, zimene ndili kuchitazi sukuzidziwa, koma uzazidziwa m'tsogolo muno. Petro adati, simundisambitsa konse mapazi. Yesu adamuyankha kuti, ngati sindikusambitsa ulibenso kanthu ndi ine ayi. Apo Simoni Petro adati, Ambuye, ngati ndi choncho, mundisambitse osati mapazi okha, komanso manja anga ndi mutu omwe. Yesu adamuwuza kuti, munthu amene wasamba wayera yense, palibe chifukwa choti asambenso, koma kungosamba mapazi kokha. Inu mwayera, koma osati nonsenu ayi. Yesu anali kudziwa amene anali kudzamupereka kwa adani ake, n'chifukwa chake adati, si nonsenu muloyera. Yesu adasambitsa mapazi ophunzira ake, adavalanso malaya ake nakhala podyera paja. Pamenepo adawafunsa kuti, kodi muli kudziwa zimene ndakuchitiranizi? Inu mumanditchula kuti aphunzitsi, ndiponso Ambuye, apo mumalondola, pakuti ndine amene. Ndine Mbuye wanu ndiponso mphunzitsi wanu, komabe ndasambitsa mapazi anu. Tsopano inu muyeneranso kusambitsana mapazi. Ndakupatsani chitsanzo chakuti inunso muzichita monga ine ndakuchitirani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Yes, tili mkatikati mwa Mulungu woyera, ndipo lero ndi Lachinai loyera, tsiku lathu ansembe. Poyamba timadziwa kuti tonsefe chifukwa cha ubatizo wathu timagawana naye Yesu Khristu mu threefold ministry yake. Jesus is a priest, Jesus is a prophet, and Jesus is a king. Inunso inenso ifenso timagawana naye, ndife mafumu oweruza, ndife ansembe otumikira, ndipo ndife aneneri ophunzitsa. Koma mwapadera tikuyenera tipempherere iwo amene ndi ansembe odzozedwa mwapaderadera mu mpingo wathu, chifukwa tsiku la lero ndi tsiku limene unsembe unabadwa. Sitikuyimira pomwepo ayi, pamene tikuwapempherera tafunire zabwino zosiyanasiyana. Ndiye mukamva ulalikiwu mundione kuti mundipanga bwanji, nanga sine wansembe wanu zocheza, koma tunena kuti lero ndi tsiku lopempherera ansembe, lero ndi tsiku lowafunira zabwino, lero ndi tsiku lowapempherera iwo amene akufuna unsembe. Komanso lero ndi tsiku limene timanyadira zimene ife tili akatolika. Chikatolika chagona pa Eucharistia, so we are Eucharistic people. Tikuyenera tinyadire, tikuyenera tikondwerere, chifukwa tsiku la Eucharistia limene Ambuye anakhazikitsa ndi tsiku la lero. Pamene tikukondwerera ndi kunyadira unsembe komanso Eucharistia, Ambuye Yesu akutipatsa lamulo latsopano, chikondi mu utumiki. Mbumba ya Mulungu tikondane, mbumba ya Mulungu tikondane, mbumba ya Mulungu tikondane, mbumba ya Mulungu tikondane. Tilingalire zotani tsiku la lero? Poyamba tinthokoza Ambuye chifukwa cha mphatso ya unsembe and the Eucharist. Chachiwiri tipempherere ansembe onse amene adatisiya komanso amene ali moyo. Akondeni bambo fumo wanu. Paliponse pamene tipeze wansembe, aone that we value their ministry. Chachitatu, Jesus anatipatsa ansembe kuti tikhale ndi Eucharistia. Koma monga ndikunenera anatipatsanso udindo kuti tizisambitsana mapazi. Inu ndi ine lero sitingamasambitsane mapazi every day, literally. Koma pamene titumikirana wina ndi nzake, tikusambitsana mapazi. Tikuphunzira chani? Olandira Eucharistia akhale mtumiki. Zimadabwitsa kuti anthu timalandira Eucharistia, anthu timapita ku nsembe ya misa tsiku ndi tsiku, koma sitifuna kutumikirana. Tidzifunse kuti kodi Eucharistia umene timalandira ndi thupi la Ambuye Yesu, chifukwa olandira thupi la Ambuye Yesu monga tamvera musalimo yathu ija,
ophatikizana ndi magazi a Ambuye Yesu. Iye amasanduka Yesu Khristu wina. Inu ndine pamene tilandira Ukaristiya tsiku ndi tsiku, utumiki wathu uzooneka poyera. Tiona kuti pambiri ya Ayuda akapha mwana wankhosa akapita naye pa chikondwerero cha Pasaka, akakapha ku tempile kuja mwana wankhosa, anthu amabwerera mmakwawo kukadya tsopano, kukachita phwando, family feast, amakachita phwando ku nyumba ku banja lawo. Nchifukwa Ambuye Yesu amanena kuti ngati banja limodzi silingathe kudya, mabanja angapo mudyere pamodzi. Chimene akutiphunzitsa ndi chani choyambirira? Chikondwerero cha lero, chaka cha tsiku la lero, monga m'mawu oyamba, ndi chaka cha banja. It's a feast therefore of a family celebration. Ukaristiya, unsembe, chaka cha tsiku la lero, lachinayi loyera, ndi tsiku lokondwerera, ndi tsiku lopempherera umodzi wa utumiki pa banja. Atate, amayi, ana tonse tikhale limodzi, tidyere limodzi, tilire limodzi. Let's therefore pray that the family be held in honor as a living home where humanity can grow. Pamene tunena kuti ndi chikondwerero cha banja, banja limene likudyera pamodzi, banja limene likulira pamodzi, banja limene likuchitira zinthu pamodzi, monganso Aisraele anawalamulira. Ifenso lero tikupemphedwa kuti tipempherere mabanja. Ifenso lero tikupemphedwa kuti mabanja amene tilimowa akhale mabanja pamene munthu weniweni ungathe kukula. True and authentic humanity can grow. Pajatu tosefe tili mabanja osiyana-siyana, tili m'manja osiyana-siyana. Ine ndinachokera mbanja, inu munachokera mbanja, tosefe timachokera m'mabanja. Koma pamene tichokera m'manja pamenepa timakhalanso ndi manja ena. So every human person is an extension of a family in a way. Ine ndinachoka banja la kwathu, ndinasankha kuti ndikalowa banja la Chikhristu. Sindinayimire pomwepo, ndinalipanganso extend banja la Chikhristu. Ndinanena kuti ndikalowanso mu banja lina, banja la unsembe. Sindinayimire pompo, ndinanenanso kuti ndikalowa mbanja la nsembe achibadwire. Ena amakalowa mbanja la unsembe wa ma Jesuits, Society of Jesus. Ena amakalowa mbanja la makomboni. Ena amakalowa mu nsembe kwa mabanja la Missionaries of Africa. Ena amakalowa mbanja kwa la chipani cha Sister cha Theresian, chipani cha Sister cha Rosarian, chipani cha Sister cha Poor Clares, chipani cha Sister cha Carmelites. Inunso muli mbanja, mutokhala mbanja la business, mutokhala mbanja la kuntchito, mutokhala mbanja la mphakati, mutokhala mbanja la parish, mutokhala mbanja la diocese. Aliyense is an extension of a family. Koma tunena kuti chaka cha lero chikutionetsa kuti banja likhale malo amene umunthu weni ungathe kupezeka, where humanity can grow and chaos and emptiness must shut down. Ena nkutheka mmabanja mmenemo, mmalo moti tizichita chaka cha chikondwerero cha Pasaka, tizikondwamo, tizilimbitsanamo, tiziperekezana pa ulendo umenewo. Ena mwina mmabanja mmenemo tikungobweretsamo misozi, tikungobweretsamo kupeneka, tikungobweretsamo zitopotopo zina ndi zina. N'chifukwa chake at all costs we must pray and do what we can for the family to survive. We need to protect it. We need the lamb to protect that family. Mose akulamula Aisraele, Mose akulamula inu ndine. Mose ati kwa Aisraeli, inu ndinu osankhulidwa, inu ndinu mbumba ya Yahweh. Tosefe lero ndife mbumba ya Yahweh. Ndi pamene Mose akutilamula, ndipo tudziwe kuti Mose watsopano ndi Ambuye Yesu. Akunena kuti ndipo mwana wankhosayo mudzamudye motere, mudzavale lamba m'chiuno ndi nsapato kumapazi, ndi kugwira ndodo m'manja mwanu. Mudzayidye mofulumira chifukwa cha Pasaka ya Mulungu. Usiku omwewo ine ndidzadutsa pakati panu. Poyamba akuti mudzayidye mofulumira, mutanyamula ndodo m'manja mwanu. Chifukwa chachani mawu amene alofunikira kwa inu ndine? Akutikumbutsa kuti we are the people on the journey, we are sojourners. Ndife anthu amene tili pa ulendo. N'chifukwa yake ndimakonda nyimbo ije yoti Ambuye mumatikonda, tikunthokozani Mbuye, pasi pano ndife alendo, kwathu ndi kumwamba, tikuthokozani Mbuye. We are sojourners, tili pa ulendo. Chimenechi tisamayiwala abale, moyo ngakume chotani.
unsembe ungakome chotani, usisiteri ungakome chotani, ndale zingakome chotani, unduna ungakome chotani, ufumu ungakome chotani, banja lingakome chotani, ndalama zingakome chotani. Don't forget tizidi ngati anthu amene ali pa ulendo, ndodo mmanja, tidye zimahebo zowawa, zitaphatikiza ndi nyama yathu tidye mofulumira, chifukwa choti ndife anthu apa ulendo. Komatu ambiri ngati tikulowerera ku nkhani ya uzimu, ndi chifukwa choti tidayiwala zoti pansi pano ndi pamsasa chabe. Pamsasa sumanga permanent structures, ena tikumanga permanent structures. Taona na abale, izitu ndi zocheza koma mwina mbali nayo zili zoona. Munthu alikale ndi zaka 70 chakuti awungopitiriza kumanga dzimamashoni kupanga chitukuko sikulakwitsa mundimvetsetse. Komano, do you have time to enjoy what God has blessed you with? Zimene zija pamene mukupanga mbali nayo mutha kumatukula moyo wa anthu ena, kumatukula tima business ta anthu ena, mukulipirira fees anthu ena, mukathandiza anthu ena kuti moyo wawo utukuke. The point is ndife anthu amene tili pa ulendo. Chiri chonse chimene tikuchita tizikumbukira kuti ndife anthu apa ulendo. Ambiri tidayiwala ndeti muona ngati pasi pano ndife amoyaya. Ayi, suja timayimba sizamoyaya sizamoyaya zinthu inde sindife amoyaya. Tilipo, tinali, koma sitidzakhala pansi pano forever. Kumene tikakhalitse ndi kwa mbuye wathu ndi kwa tate wathu. Kenaka kuti azidye zodya za pa ulendozi ataphatikizako ndi tina towawa. What does that symbolize? Zikutikumbutsa chani? Moyo is not all about a bunch of lost flowers. No, moyo inde ndi okoma, moyo ndi omwemweteretsa, moyo ndi umafika poti ndzafa ndzaole. But life is not all about joy. Life is not all about pleasure. Life is not all about happiness. Moyo mmapezeka soti mahebo tina towawa. Pamene tikudya zabwino mmapezeka soti tina towawa mkatikatimo. Towawa timene tiziti kumbutsa kuti moyo uno si wathu. Tiziti kumbutsa kuti moyo is a mixture wa mavuto ndi mtendere pamene tikusongola kupita kwa mbuye wathu. Choncho pamene tikuchita chaka cha tsiku la lero, chaka cha Eucharistia, poyamba tipemphererane wina ndi nzake kuti tizikonda kulandira Eucharistia. Tisamangokonda kulandira Eucharistia awayo. Ambuye Yesu atachita phwando limeneli, atadya phwando limene ndi ophunzira ake, when everything was said and done, Jesus went beyond the Kedron Valley. At the end of the liturgy tonight, muona kuti Ambuye Yesu atulutsidwa mtabenako apita kuguwa lowusira, kumene titaufanizira ndi ku Kedron Valley, kumene ophunzira ake timamva kuti amapemphera naye kumapena amagona nkumafunsa kuti kodi mwalephera ndikaola kamodzi kokha. Lero ngati nkotheka abale tiyesetse mwina chaka chonsechi takhala osachitako adoration, kupembedza Ambuye Yesu mu Eucharistia. Lero tatiye tipembedze, koma Ambuye Yesu safuna tizingomulandira, amafuna tizimpembedza. Tipemphererane kuti tizilandira Eucharistia ndi mitima yoyera. Tikalandira Eucharistia tizisinthika, tipempherere ansembe athu, ndipo zotsatira za Eucharistia zizitisandutsa amodzi. Chaka cha tsiku la lero chikhala chopambana ngati pakati pathu pakhala chikondi chenicheni mu utumiki. Ambuye tithandizeni tsiku la lero kukhala okukondani, okupembedzani, komanso otumikirana wina ndi nzake. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.